շարունակենք մեր հաղորդումը Վանայ Ձայնէն, ձեզի հետ են տակաւին ձայնի հաղորդավար Յակոբը, Վարդանը եւ Հուրին։ Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս մեծ ուրախութեամբ կ'հիւրընկալենք Համազգայինի Կեդրոնական Վարչութեան անդամ ընկեր Արա Գեւորգեանն ու մեր բոլորին հանրածանօթ սիրելի ընկեր Տիգրան Ջինպաշեանը։ Բարի եկած էք, ընկերներ։ Ինչպէ՞ս էք։ Շատ լաւ։ Շնորհակալ ենք, որ այստեղ կը գտնուիք այսօր։ Մենք առտու ըսինք, որ պիտի խօսինք Յովհաննէս Քաջազնունի «Ճարտարապետ» այս գիրքի հրատարակութեան մասին, բայց ամէն բանէ առաջ կ'արժէ նախ ընկեր Տիգրանը մեզի այսպէս ամփոփ կերպով ծանօթացնէ, ով է Յովհաննէս Քաջազնունին։ Հիմա նախ գիրքին առիթը, անցեալ տարի սեպտեմբերին Հայաստանի մէջ Համազգայինի Երեւանի գրասենեակին կազմակերպութեամբ եւ նաեւ աջակցութեամբ Հայաստանի Ճարտարապետներու պալատին տեղի ունեցաւ Յովհաննէս Քաջազնունի «Ճարտարապետ», ուրեմն, Այ, գիտաժողով։ խորագրով գիտաժողով մը, որուն, ուրեմն, այլազան մարդիկ բան մէջ մասնակցեցան իրենց բաներով, զեկոյցներով։ Ես հրաւիրուած էի այդ գիտաժողովին մասնակցելու, ոչ թէ խօսելու համար բանի մէջ ճարտարապետին մասին, այլ Յովհաննէս Քաջազնունի հասարակական, քաղաքական գործիչին մասին։ Այ։ Որովհետեւ Քաջազնունիի ճարտարապետ ըլլալը քիչ ծանօթ, քիչ ծանօթ բան երեւոյթ է։ Ամէն մարդ գիտէ, որ այն ինք վարչապետ եղած է, քաղաքական գործիչ եղած է եւ այլն, այդքան միայն։ Բայց իրականութեան մէջ ինք հսկայական վաստակ ունի նաեւ ճարտարապետութեան բանի մէջ, մարզին մէջ։ Յովհաննէս Քաջազնունին առաւելապէս յայտնի է իբրեւ Հայաստանի Հանրապետութեան առաջին վարչապետ։ Վարչապետի պաշտօնը ստանձնած է անկախութեան հռչակումէն կարճ ատեն ետք, որովհետեւ անկախութեան բանի մէջ վերջնական հռչակումը 1918 յունիսի 4-ին է, այսինքն 28-ին արդէն բանի մէջ Հայաստանը անկախ է, բայց Բաթումի դաշնագրի ստորագրութիւնը տեղի կ'ունենայ յունիսի 4-ին, որմէ ետք Ազգային խորհուրդը, որ ինքզինքը յայտարարած է իբրեւ հայերու կողմէ բնակուած հայկական գաւառներու գերագոյն իշխանութիւն, առանց բաներու, սահմաններու բանի մէջ յստակացման, Յովհաննէս Քաջազնունին կը նշանակէ վարչապետ, որպէսզի կառավարութիւն մը կազմէ։ Քաջազնունին բաւական մեծ դժուարութիւն կ'ունենայ կառավարութիւն կազմելու համար։ Այդ կառավարութեան կազմութիւնը պիտի տեւէ գրեթէ 20-21 օր, որովհետեւ Թիֆլիսի մէջ նստած հայ մեծամեծները, խորհուրդի անդամները, այլազան մարդիկ, կուսակցականներ, ոչ կուսակցականներ եւ այլն, ասոնք քիչ մը դժուար կ'երեւակայեն, թէ բանի մէջ որ Հայաստանի մէջ ինչ կառավարութիւն, ինչ բան, ինչ անկախութիւն, ինչի մասին, ուրեմն, կը խօսինք։ Եւ, ուրեմն, դժուարութեան հանդիպելով, ինք ուզած է, որ հայութեան զանազան հատուածները ներկայացնող, ուրեմն, տեսակ մը կոալիցիոն կառավարութիւն մը բանի մէջ կազմուի, բայց չի յաջողիր բանի մէջ ատոր մէջ, եւ ստիպուած կ'ըլլայ գոհանալու քանի մը դաշնակցականներով եւ մէկ-երկու բաներով, ուրեմն, չէզոք տարրերով, ուրեմն, կառավարութիւն մը կազմել, որ իր կազմութենէն կարճ ատեն ետք Ազգային խորհուրդի անդամներուն հետ, ուրեմն, միասնաբար կ'ուղեւորուի եւ կ'երթայ կը հաստատուի բանի մէջ, ուրեմն, Երեւան քաղաքին մէջ։ Հիմա այդ կառավարութիւնը հետագային փոփոխութիւն պիտի կրէ, ուրեմն առաջին կառավարութիւնը պիտի հրաժարի, ոչ թէ որովհետեւ բանի մէջ հրաժարելու բան կայ, պայման կայ, այլ պարզապէս ատոր համար, որ ժողովրդական կուսակցութիւնը ի վերջոյ, ուրեմն, յանձն առած է կառավարութեան մէջ մտնել, եւ այդպէս, ուրեմն, ժողովրդական կուսակցութենէն չորս հոգի կը մտնեն բանի մէջ Հայաստանի, ուրեմն, կառավարութեան մէջ։ Ի միջի այլոց այն դրամը, որուն մենք ծանօթ ենք Հայաստանի Հանրապետութեան բանի մէջ դրամ, ատոր վրայ բանի մէջ ստորագրութիւններէն մէկը Էնֆիեջեանի ստորագրութիւնն է, որ ժողովրդական կուսակցութեան մաս կը կազմէ։ Բայց տարի մը ետք Հայաստան անշուշտ մեծ, մեծ դժուարութիւններու մէջ է, Քաջազնունիին կ'առաջարկուի Հայաստանի խորհուրդին կողմէ, որ երթայ Ամերիկա, երթայ Եւրոպա եւ Հայաստանի համար օժանդակութիւն ապահովէ եւ նաեւ ապահովէ, բանակցութիւններ վարէ, որպէսզի Հայաստանը դաշնակիցներու կողմէ եւ Միացեալ Նահանգներու կողմէ պաշտօնապէս ընդունուին, որովհետեւ անկախութիւնը կայ, ինչպէս կ'ըսեն, de facto անկախութիւն է, բայց նաեւ de jure անկախութիւնը, բանի մէջ, ուրեմն, ճանաչումը, ուրեմն, կ'ուշանայ։ Ինքը, ուրեմն, այդ պարտականութիւն յանձն կ'առնէ, ատոր համար ալ բանի մէջ վարչապետի պաշտօնէն կը հրաժարի եւ կ'ուղեւորուի Եւրոպա։ Կ'երթայ Եւրոպա, Փարիզ, Լոնտոն, յետոյ անկէ կ'անցնի Միացեալ Նահանգներ, ուր հսկայական աշխատանք կը կատարէ Հայաստանի համար, ծրագիր կը ներկայացնէ Հայաստանի անկախութիւնը, ուրեմն, ճանչնալու եւ ամերիկեան օժանդակութիւն ապահովելու համար։ Գրեթէ տարի մը պիտի մնայ բանի մէջ, արտասահմանի մէջ, եւ հիմնականի մէջ Միացեալ Նահանգներու մէջ, ուր աշխատանք պիտի տանի։ Յետոյ, երբ կը վերադառնայ Հայաստան, արդէն 1919-ի վերջերն ենք, սեպտեմբեր, հոկտեմբեր, ուրեմն, ամիսներն են, կացութիւնը սկսած է բանի մէջ վատթարանալ, թրքական բանի մէջ յարձակումը կայ, ըսենք նաեւ, որ բանի մէջ այդ, ուրեմն, միջոցին 18 թուականէն սկսեալ ինք իր զաւակներէն բանի մէջ երեքը արդէն ճակատի վրայ կորսնցուցած է։ Այսինքն Հայաստանի վարչապետ ըլլալ եւ նաեւ բանի մէջ, ուրեմն, պատասխանատու տեսնել եւ երեք զաւակները բանի մէջ, ուրեմն, կորսնցնել բանի մէջ, ուրեմն, ճակատի վրայ բանի մէջ, ուրեմն, սպաննուած են։ Լաւ, վերջը վերջոյ, ուրեմն, այդ պայմաններուն մէջն է, որ Քաջազնունիին, ուրեմն, պիտի առաջարկուի, մայիսեան ապստամբութիւնը եղած է, խնդիրներ եղած են, Օհանջանեանի կառավարութիւն մը կայ, Օհանջանեանի կառավարութեան, ուրեմն, հրաժարականէն ետք, եւ որ փնտռած են բանի մէջ մէկը, որ կարողանայ ռուսերուն հետ եւ թուրքերուն հետ, ուրեմն, լեզու գտնել եւ եղած հարցերը բանի մէջ դասաւորել եւ կարգադրել, անգամ եւս կը դիմեն Քաջազնունիին, որպէսզի վարչապետի պաշտօնը ստանձնէ, սակայն Քաջազնունին չի յաջողիր կառավարութիւն մը կազմել, եւ շաբաթ մը ետք ինքը կը յանձնարարէ, որ այդ պարտականութիւնը տրուի Սիմոն Վրացեանին, որուն հետ շատ սերտ եւ մտերիմ բանի մէջ, ուրեմն, կապեր ունեցած է միշտ, եւ ի վերջոյ, ուրեմն, այդ կառավարութիւնը կը կազմուի, որմէ ետք դեկտեմբեր 2-ն է, Հայաստանի խորհրդայնացումն է, Հայաստանի խորհրդայնացումէն ետք նաեւ բաներն են, յունուար ամսուն եղած ձերբակալութիւններն են, այդ ձերբակալութիւններուն մէջ նաեւ բաները հետագային փետրուարի, ուրեմն, սկիզբը, նաեւ ինքը Քաջազնունին կը ձերբակալուի։ Հակառակ անոր, որ խորհրդայնացման համաձայնութեան մէջ յստակ կերպով բանի մէջ գրուած է, որ Հայաստանի կառավարութեան անդամները եւ նաեւ ընկերվարական կուսակցութիւններու զանազան բաներ ներկայացուցիչները բանի մէջ հետապնդումի ենթակայ պիտի չըլլան։ Լաւ, կը մնայ 7 օր, 8 օր, մօտաւորապէս այդպէս բան մըն է, շաբաթ մը բանի, ուրեմն, բանտի մէջ, յետոյ փետրուարեան ապստամբութիւնը, երբ որ բանի մէջ կը ծագի, անգամ եւս բանի մէջ, ուրեմն, Քաջազնունին դուրս կու գայ, եւ այդ 34-35 օրերու բանի մէջ, ուրեմն, վերանկախացումէն ետք, երբ որ բոլոր կռուողները եւ պատասխանատուները կը նահանջեն եւ Սիւնիքի վրայով, ուրեմն, կ'անցնին Պարսկաստան, ինքն ալ մէկն է բանի մէջ անոնցմէ, որ բանի մէջ, ուրեմն, կ'անցնի Պարսկաստան։ Քաջազնունին, ուրեմն, Թաւրիզէն կ'ուղեւորուի, կ'երթայ Պաղտատ, Պաղտատէն Հնդկաստան, Հնդկաստանէն, չգիտեմ, կ'անցնի ուր, բանի մէջ կ'երթայ Պոլիս, ուր կարճ ատեն մը բանի մէջ, ուրեմն, կը մնայ։ Յետոյ Պոլիսէն կը տեղափոխուի Պուլկարիա, ուր կը հաստատուի, ուրեմն, սկզբունքով այնտեղ բանի մէջ, ուրեմն, մնալու որոշում կը կայացնէ, եւ, ուրեմն, այնտեղ է, Բուլղարիոյ մէջ է, որ իր մօտ որոշ բաներ կը ծագին, ուրեմն, հարցեր բանի մէջ կը ծագին, որոնք բանի մէջ ներքին տառապանքի բանի մէջ խնդիրներ են, թափառական վիճակի մէջ է։ Այնտեղէն եւ որ իր ընկերներէն մէկուն, որ տակաւին Թարպիս կը գտնուի, բանի մէջ նամակ կը գրէ, բանի մէջ անոր կ'ըսէ, որ բաները, լսեցի, որ կ'ուզես Եւրոպա գալ, բանի մէջ այդպիսի բան չընես, բանի մէջ դուն գնա, բանի մէջ Հայաստան, քեզի ինչ պիտի ընեն վերջի վերջոյ բաները, ինչ պիտի ըլլայ։ Յետոյ կ'ըսէ բանի մէջ, լաւ, աս խայտառակ վիճակին ալ պէտք է բանի մէջ վերջ մը տրուի, ըլլալիքը թող ըլլայ, թող վերջանայ։ Եւ նաեւ կը յայտնէ, որ ինքն ալ որոշած է այդպիսի բան մը ընել։ Ուրեմն այդ առիթով է, որ բաները, ուրեմն, կ'որոշէ, որ բանի մէջ պէտք է ինք Հայաստան վերադառնայ եւ Հայաստանի վերաշինութեան բանին գործին իր մասնակցութիւնը բանի մէջ կ'ուզէ բերել։ Ճարտարապետ մարդ է, շինարար մարդ է, ուրեմն բանի մէջ, այո, եկանք նիւթին, կ'ուզէ բանի մէջ, կ'ուզէ իր ուժերը ատոր բանի մէջ տրամադրել, փոխանակ բանի մէջ, ուրեմն, թափառելու բանի մէջ, ուրեմն, օտար երկիրներու մէջ։ Շատ լաւ։ Հիմա մենք պիտի խօսինք ատոր մասին, ընկեր Արա, կ'ուզեմ այսպէս մեզի նախ ամփոփ կերպով նաեւ ըսէք այս գիտաժողովին նպատակի մասին։ Հետաքրքրական է, որ ինչու համար եւ ինչու հիմա ետ որոշուեցաւ, այսինքն, Քաջազնունի ճարտարապետին նուիրուած գիտաժողով, եւ արդեօք այդ գիտաժողովին, որ նպատակը ճշդուեցաւ, կա՞ր գիրքի պատրաստութիւն, թէ ետքը եղաւ, այսինքն, ետքն է, որ տեսաք, որ գիտաժողովը այնքան արդիւնաւէտ է, որ որոշեցիք գիրք հրատարակել։ Նախ շնորհակալութիւն կ'ուզեմ յայտնել, Հուրի, Համազգայինի կեդրոնական վարչութեան կողմէն մեզի հոս ձեր հիւրընկալելուն։ Ինչպէս արդէն ընկեր Տիգրանը հակիրճ ձեւով ներկայացուց իր քաղաքական եւ անձնական աշխատանքները, մենք մեր գիտաժողովին նախ նպատակն էր յատկանշել Յովհաննէս Քաջազնունի ճարտարապետական ժառանգութիւնը, դերն ու նշանակութիւնը հայ ճարտարապետութեան եւ հայ ազգային մշակոյթին մէջ։ Ինչ որ երկու տարի առաջ, այսինքն 2022-ին սկսանք աշխատանքները Երեւանի Համազգայինի գրասենեակի հետ միասնաբար, եւ շատ ուրախութեամբ Երեւանի ճարտարապետներու պալատի եւ Հայաստանի Ալեքսանդր Թամանեանի ճարտարապետական թանգարանի նաեւ գործակցությամբ։ Եւ նպատակը իրեն ներկայացնել էր իբրեւ ճարտարապետ, իր աշխատանքները, որոնք մենք չէինք գիտեր, որ այս մարդը 1897-էն արդէն ճարտարապետ է, աւարտած է Սենթ Փիթերսպուրկի ճարտարապետական համալսարանը բարձր գնահատութեամբ եւ աշխատած է իր մասնագիտութեան մէջ բոլոր շրջանին մինչեւ իր մահը։ Եւ մենք, երբ սերտեցինք գիտաժողովին, ներկայ էին դոկտորներ, ներկայ էին ճարտարապետներ, ազգային գործիչ, դասախօսներ, բոլորը իրենց, ասենք, զեկոյցներով փորձեցին տարբեր անկիւններէն ցոյց տալ Յովհաննէս Քաջազնունիի ճարտարապետական աշխատանքը, մասնագիտութիւնը եւ, ասենք, բոլոր աշխատանքները։ Շատ հետաքրքրական էին 1897-էն 1918-ի առաջին, ասենք, բաժինը, որ ինք աշխատած էր Թիֆլիսի մէջ, Բաքուի մէջ, որ այն ատեն Բաքուն այսօրուայ Դուբայն էր, բոլոր պետրոլի եւ բոլոր, ասենք, աշխատանք, ինչպէս երիտասարդները Դուբայ կամ Սաուդի Արաբիա, այդ կողմերը կ'երթան, աշխատած է այդ երկիրին մէջ, բաւական գործեր ունի, տուներ, հիւանդանոցներ, թատրոններ, եւ նոյնիսկ իր գլուխ գործոցն է 1907-էն 1910 Թադէոս Բարթողոմէոս եկեղեցի տաճարը, որ ինք աշխատած է եւ մէջտեղ բերած է։ Դժբախտաբար 30-ական թուականներուն Սովետ Միութեան ատեն արդէն քանդած են եւ, ասենք, այդ ձեւով եղած է։ Երկրորդ բաժինը հետաքրքրականը 1918-էն 1920, որ առաջին Հայաստանի Հանրապետութիւնը կերտուեցաւ եւ մենք գիտաժողովին ալ եւ շնորհահանդէսին ալ, որ մէկ ամիս առաջ, ասենք, կատարեցինք, մէկ միաձայնութեամբ բոլոր զեկուցողները, բոլոր ներկաները հաստատեցին, թէ ինք կը սեպուի առաջին Հայաստանի Հանրապետութեան ճարտարապետը, որովհետեւ ինքը իբրեւ ճարտարապետութեամբ ոչինչէն ստեղծեց պրոջեկտ մը եւ այդ պրոջեկտը Հայաստանն էր եւ աշխատեցաւ ամենէն վատ պայմաններուն մէջ, առանց ունենալու որեւէ մէկ պայման, որեւէ մէկ, ըսենք, միջոց, որեւէ մէկ ձեւով, resources, այս բոլոր, ինչպէս ճարտարապետ մը կը յանձնեն project մը եւ կ'ըսեն ստեղծէ։ Եւ այդ, ըսենք, այդ աշխատանքն էր, որ յաջող կերպով մէջտեղ բերաւ։ Եւ շատ ամենէն հետաքրքրական կէտն էր, որ վերլուծեցինք եւ եզրակացութեան եկանք։ Ուրեմն Ալեքսանդր Թամանեանը, գիտցուած մեր ճարտարապետը, 1919-ին Երեւան եկած է հրաւէրով Յովհաննէս Քաջազնունիի կառավարութեամբ եւ այդ ձեւով ինքը ստեղծած է 1919-ին Երեւանի յատակագիծը։ Բայց 1923-ին, երբ որ նորէն Սովետական Միութիւնը եղաւ եւ ինք ետ վերադարձաւ Թամանեան, այն ատեն միայն Սովետական Միութեան նոյն յատակագիծը կնքեցին եւ ըսին, որ աս է յատակագիծը Սովետական Հայաստանի միջեւ։ Մինչ այդ, եթէ Յովհաննէս Քաջազնունի այդ աշխատանքը տարած չըլլար եւ Ալեքսանդր Թամանեան այդ ատենէն ներկայ չըլլար Երեւան, արդեօք այսօր Ալեքսանդր Թամանեանը պիտի ըլլար կամ ուրիշ ճարտարապետ պիտի ըլլար։ So, ասի շատ հետաքրքրական եզրակացութիւն մըն է, որ բոլորը Այսինքն, այս գիրքին մէջ կան այն աշխատութիւնները, այն ինչ որ գիտաժողովին ներկայացուեցաւ, չէ՞, իւրաքանչիւր մասնակից դասախօս կամ դոկտոր, ով որ աշխատեցաւ եւ, ուրեմն, նիւթ ներկայացուց այս, ուրեմն, իբրեւ Յովհաննէս Քաջազնունի ճարտարապետին մասին։ Այստեղ իր ձեռագիրները հետաքրքրական, բաւական կարեւոր կը կարծեմ, որ նաեւ նորութիւն իբրեւ, չէ՞, որովհետեւ, ինչպէս կ'ըսէր ընկեր Տիգրանը, քիչեր գիտեն, որ Յովհաննէս Քաջազնունին ճարտարապետ էր։ Այս յայտնութիւններուն իմաստով, եթէ պիտի խօսի, այս, այն ինչ որ այստեղ իբրեւ բովանդակութիւն, անոնք, որոնք ներկայացուցին իբրեւ ճարտարապետ Յովհաննէս Քաջազնունին, այդ իմաստով ինչպէս կ'արժեւորէք, ընկեր Տիգրան, այս գիրքին կարեւորութիւնը եւ ընդհանրապէս գիտաժողովին կարեւորութիւնը։ Հիմա տեսէք, Համազգայինի Երեւանի գրասենեակը սովորութիւն ունի ամէն տարի, երբեմն տարին երկու անգամ, զանազան գիտաժողովներ, ուրեմն, կազմակերպելու, Երեւանի պետական համալսարանի, Ճարպանի մէջ, ուրեմն, այլազան համալսարաններու, մանկավարժական համալսարանի հետ բանի մէջ գործակցաբար, եւ այդ գիտաժողովի բաները, նիւթերը բնական կերպով միշտ այսպէս բանի մէջ, հատորի մը մէջ կ'ամփոփուին եւ կը հրատարակուին։ Ասիկա թերեւս, չգիտեմ, թերեւս 10-րդ կամ 11-րդ բանն է, հատորն է, որ բանի մէջ լոյս կը տեսնէ, սովորական բանի մէջ, ուրեմն, ընթացք մըն է։ Հիմա ճարտարապետ բանի մէջ, ուրեմն, Քաջազնունին, նախ ճարտարապետական բանի մէջ ահագին աշխատանքներ ունի Բաթումի մէջ, Թիֆլիսի մէջ, բաւական նորութիւններ յայտնաբերուեցան, չէ՞։ Զանազան բանի մէջ, վայրերու մէջ, եւ բնականաբար, եւ որ 17-էն, 18-էն սկսեալ, աւելի ճիշդը, 17-էն սկսեալ, երբ որ Թիֆլիս բանի մէջ վերադարձած է, որովհետեւ շրջան մըն ալ բանի մէջ ստիպուած եղած է դուրսը ապրիլ, որովհետեւ Դաշնակցութեան դէմ բանի մէջ կատարուած հալածանքներու բանի մէջ շրջանին ձերբակալուած է եւ, ուրեմն, յաջողած է կարեւոր բանի մէջ, ուրեմն, գումարի մը դիմաց, բանի մէջ, երաշխաւորագիրի մը դիմաց, ուրեմն, դուրս գալ եւ դատապարտութենէն, բանի, դատապարտութենէն խուսափելու համար գացած է արտասահման, գացած է Փարիզ։ Յետոյ տարօրինակ կերպով բանի մէջ, Փարիզէն անցած է Վան։ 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 Եւ Վանի մէջ բան է, ուրեմն, գործած է, եւ Վանի մէջ ալ բանի մէջ, ուրեմն, իրմէ մնացած բան մը կայ, Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան Վանի ժողովրդային տունը, որուն նախագծումը բանի մէջ, ուրեմն, կատարած է։ Հիմա, լաւ, ինքը բանէն, ուրեմն, Վանէն է, որ հետագային բան մէջ եկած է, ուրեմն, հաստատուելու բան մէջ անգամ եւս Թիֆլիս, որովհետեւ պատերազմը սկսած է եւ պատերազմի պատճառով ընդհանուր ներում շնորհուած է, այնպէս որ բանի մէջ այլեւս բանի մէջ ձերբակալուելու եւ դատուելու խնդիր չունի, ատոր համար բանի մէջ վերադարձել է բանի մէջ Թիֆլիս։ Բայց այն օրէն սկսեալ այլեւս ճարտարապետ տեսակ մը դարձած է բանի մէջ, երկրորդական գործ ճարտարապետութիւնը, մտած է բանի մէջ, քաղաքական գործի մէջ, բանի, Թիֆլիսի բանի մէջ ազգային բիւրոյի անդամ է, հետագային Սեյմի անդամ է, նախարար է, քաղաքական գործիչ է, ինչն ալ, հետո Հայաստանի վարչապետ է, ուրեմն երկրորդական դարձած է։ Հիմա ասիկա կը շարունակուի մինչեւ իր վերստին Հայաստան բանի մէջ վերադարձը։ 23-ի։ Լաւ, Հայաստան վերադառնալէն ետք այլեւս բնականաբար հասարակական քաղաքական գործունէութիւն բանի մէջ չի կրնար ունենալ, այդ պատճառով ալ բանի մէջ կը վերադառնայ իբրեւ ճարտարապետ։ Կը վերադառնայ իբրեւ ճարտարապետ եւ շատ համեստ ձեւով բանի մէջ այնտեղ շինարարներու բանի մէջ, ուրեմն, ընկերակցութեան, ուրեմն, իրենք հիմնարկ կ'ըսեն կամ ինստիտուտ կ'ըսեն, ատոր մէջ կը դառնայ սովորական աշխատող մը։ Հիմա նաեւ այնտեղի իր աշխատանքներէն երբեմն այստեղ քաղուածներ բանի մէջ եղան, որովհետեւ բոլորովին ատոնք անծանօթ էին, մարդ մը, որուն բանի մէջ պարտականութիւններ կու տան, ասինչ շէնքը նախագծէ, անինչ չեմ դերի կամուրջը շինէ, եւ բաները, ինքը այդ բոլոր գործերով բանի մէջ գլուխը զրած բանի մէջ ուրեմն կ'աշխատի։ Հիմա ռեժիմին նկատմամբ, վարչաձեւին նկատմամբ ինքը, բան է, օրինապահ է, լոյալ է, ինչպէս բանի մէջ կ'ըսեն, գացած է աշխատելու։ Հիմա իր գաղափարները, իր մտածումները բանի մէջ ինչ են, բանի մէջ այնտեղ քիչ մը բանի մէջ ուրիշ խնդիր է։ Նամակներու ընդմէջէն յայտ չէ։ Չէ, բայց երբ որ Բուլղարիայէն ճամբայ կ'ելլէ դէպի Հայաստան, իր ձեռագիրները, իր արխիւը, որ ձեռքին տակ ունի, կը յանձնէ այնտեղ բանի մը, ուրեմն, օրիորդի մը, որ հետագային այդ արխիւը բանի մէջ, ուրեմն, բանի մէջ փոխանցած է Սիմոն Վրացեանին։ Եւ Սիմոն Վրացեանը տարիներ, տարիներ ետք Պէյրութի մէջ, ուրեմն, բաներ, ուրեմն, իբրեւ հին թղթեր նոր պատմութեան համար բանի մէջ, ուրեմն, խորագրին տակ, ատոնք հրատարակեց։ Այդ հրատարակութեան մէջ կարեւոր բան մը, հետաքրքրական բնորոշում մը կ'ընէ բանի մէջ Վրացեան։ Կ'ըսէ, որ երկու տեսակ մարդ կ'ապրէր բանի մէջ, կ'ըսէ, Յովհաննէս Քաջազնունիի մէջ։ Մէկը, կ'ըսէ, հաւատարիմ, իր գործը կատարող, պարկեշտ, քաղաքացի, այո։ Չէ, ոչ քաղաքական, բանն է, ուրեմն աշխատող, ինժեներ, այո, ճարտարապետ, ճարտարապետ մարդն է, ճարտարապետ է, ճարտարագէտ է, միաժամանակ նաեւ ճարտարագէտ է։ Այո, աշխատող մարդն է, որ բանի մէջ խնդիր չունի եւ բանի մէջ, որ պարկեշտօրէն բանի մէջ իրեն բանի մէջ տրուած բոլոր պարտականութիւնները կը կատարէ։ Երկրորդը, կ'ըսէ, որ բանի մէջ գաղտնի Քաջազնունին էր։ Այդ գաղտնի Քաջազնունին բանի մէջ հայ մարդն էր, որ բանի մէջ, ուրեմն, կը տառապէր բանի մէջ եղած բանի մէջ, ուրեմն, կացութեան համար։ Եւ այստեղ, ուրեմն, կ'ըսեմ, որ ասոր նաեւ մէկ նշանը նոր գտայ վերջերս բանի մէջ, ուրեմն, ընթերցումներուս ժամանակ, երբ 1931 թուականին Հայաստանի մէջ զանազան, ուրեմն, խնդիր կ'ըլլան, ցոյցեր տեղի կ'ունենան եւ այլն, եւ այդ բաներէն, ուրեմն, ցոյցերու ժամանակ նաեւ, ուրեմն, ժողովրդային բանի մէջ մեծ հաւաքներ բանի մէջ կազմակերպուին։ Իր աշխատած վայրին մէջ, ուրեմն, բաներու, ճարտարապետներու բանին, ուրեմն, հիմնարկին, ուրեմն, կուսակցական բանը, բիւրոն, բաց ժողով բանի մէջ կը յայտարարէ, բոլորին բանի մէջ, ուրեմն, մասնակցութեամբ, եւ այդ բաց ժողովին ընթացքին իբրեւ թէ բանի վրայ, Խորհրդային Միութեան վրայ դուրսէն յարձակում պիտի ընեն եւ այդ յարձակումին ժամանակ ալ բաները, ուրեմն, դաշնակցականները բանի մէջ միացած օտարներուն բանի մէջ պատրաստ են յարձակելու, այս կարգի, ուրեմն, զառանցանքներ բանի մէջ, ուրեմն, գոյութիւն ունին, ահաւոր վիճակ է։ Այնտեղ ինքը երկու անգամ խօսք կ'առնէ, բացատրելու համար, որ աս ինչի մասին կը խօսիք բանի մէջ։ Հայ մարդը անկարելի է, որ բանի մէջ, օտարներուն միացած բանի մէջ, իր հայրենիքին վրայ բանի մէջ, ուրեմն, յարձակումի մասին բանի մէջ մտածէ։ Ասիկա չի կրնար ըլլալ։ Ասոր դէմ ահաւոր բան մը կը սկսի իր դէմը, ուրեմն կ'ըսեն, որ հա, ինքն ալ, ուրեմն, կը նշանակէ բանի մէջ տակաւին դաշնակցական ըլլալէ բանի մէջ չէ դադրած եւ այլն, եւ նաեւ այնտեղ բանի մէջ զինքը դատապարտող բանաձեւ կը քուէարկեն եւ նաեւ բանի մէջ կը պահանջեն, որ վերջ տրուի իր մանկավարժական գործունէութեան, որովհետեւ արդէն համալսարանի մէջ ճարտարապետութեան դասախօս է։ Եւ նաեւ բանի, պրոֆեսորի բան ունի, տիտղոս ունի, ատիկա իրեն տրուած է։ Եւ իրապէս այդպէս կ'ըլլայ, զինքը համալսարանէն բանի մէջ, ուրեմն դուրս կը հանեն։ Հիմա այս մարդը կ'ըսեն, որ մայիս 28-ի բանի մէջ օր մը, փոխանակ երթալու բանի մէջ իր հիմնարկը աշխատելու, կ'երթայ բանի մէջ Հրազդանի ափին կը նստի եւ այնտեղ բանի մէջ մինակը, բանի մէջ այդ մտորելով մայիս 28 կը տօնէ ինքն իրեն, մինակը։ Հետաքրքրական պատմութիւններ։ Եւ հիմա ասիկա որքան ճշմարտութիւն է, չենք գիտեր, բայց եւ այնպէս պարզ է, որ բացակայութեան բանի մէջ օր մը ունի եւ այդ բացակայութիւնը բանի մէջ պատրուակ բանի մէջ ըլլալով, բանի մէջ, այս անգամ բանի մէջ 36-37 թուականին, ուրեմն անգամ մը եւս բանի մէջ ձերբակալուեցաւ եւ վերջի վերջոյ այդ ձերբակալութիւնը բանի մէջ յանգեցաւ բանի մէջ իր մահուան, թէեւ բանով մահուան դատապարտուած էր։ Այո։ Բայց մահուան դատապարտութիւնը բանի մէջ կարելի չեղաւ բանի մէջ, ուրեմն, իրագործել, զինքը գնդակահարել, որովհետեւ հիւանդ էր, ոստիկանութեան բանտէն փոխադրուեցաւ կեդրոնական բանտ, կեդրոնական բանտէն փոխադրուեցաւ հիւանդանոց եւ բանի մէջ քանի մը շաբաթ ետք հիւանդանոցի մէջ մահացաւ։ Այո։ Շատ լաւ։ Հետագային բանի մէջ, ուրեմն, իր աղջիկը բանի մէջ փորձած է, որովհետեւ չեն ըսած, որ հայրը մահացած է, ըսած են, որ բանի մէջ դատապարտուած է, բանի մէջ աքսորի, առանց բանի նամակագրութեան բանի մէջ իրաւունքի, չէ գիտցած, իր գերեզմանը անյայտ է մինչեւ հիմա, չենք գիտեր։ Մինչեւ հիմա անյայտ է։ Չենք գիտեր, թէ բանի մէջ ուր թաղուած է։ Հիմա տեղ մը բանի գերեզմանոց մը կայ եւ բանի մէջ, ուրեմն, իր աղջիկը ժամանակին բանի մէջ Մարգրիտը այնտեղ թաղեցինք, ես անձամբ այդ թաղումին մասնակցութիւն բերած եմ, մենք, ասում, նաեւ կազմակերպած եմ, ատիկա Քաջազնունին աղջկան։ Ինքը բանի մէջ իր հօրը համար խորհրդանշական բան մը, գերեզման մը շինած էր, որուն մէջ բանը չկայ, Քաջազնունին չկայ իրականութեան մէջ։ Բայց մոմ վառելու տեղ մը, այո, բայց տեղ մը կար, որուն վրայ նաեւ բանի մէջ թաղուեցաւ հետագային բանը ինքը իր աղջիկը։ Աղջիկը, շատ լաւ։ Լաւ, հրամեցէք։ Այո, հիմա այս պատմութիւնը բանի մէջ, այսպէս բանի մէջ կը վերջանայ, բայց նաեւ իր դատապարտուած ըլլալը բանի մէջ, ուրեմն, պէտք էր որ բանի մէջ սրբագրուէր։ Առաջին անգամ 55 թուականին բանի մէջ կը մերժեն ատիկա ընել, յետոյ նաեւ պէտք է սպասել, որ բանի մէջ Հայաստանը բանի մէջ անկախանայ, որպէսզի բանի մէջ անկախութեան պայմաններուն մէջ, ուրեմն, այդ հրաշալի մարդը բանի մէջ, ուրեմն, վերստին բանի մէջ իր բաներէն, չըրած մեղքերէն բանի մէջ, ուրեմն, մաքրուած եւ ազատուած բանի մէջ ըլլայ։ Շատ լաւ։ Գեր Արա, գիրքին կարեւորութեան մասին, եթէ ձեր կարծիքը պիտի տաք, որքանով այսօր այսպիսի աշխատանք, այսպիսի գիրք մը ոչ միայն իբրեւ արխիւ, ոչ միայն իբրեւ պատմութիւն, իբրեւ ժառանգ, նաեւ ի՞նչն է կարեւորութիւնը այս գիրքին, ըստ ձեզ։ Գիրքին նպատակը եւ կարեւորութիւնը առաջին օրէն այն էր, որ նախ համազօր, որ ինքը եղած էր առաջին վարչապետը, գիտնայ հանրութիւնը իր ճարտարապետական աշխատանքները, առաւել իր ազգային ոգին, որ ինք փորձած է տարբեր շրջաններու իր ազգային ոգին մէյ մը իր մասնագիտութեամբ ներշնչել, մէյ մը ազգային գործիչ ըլլալով։ Երեւակայեցէք, ամենակարեւոր կէտերէն մէկը այդ օրերուն գիտցուած Յովհաննէս Քաջազնունի իբրեւ դաշնակցական գործիչ որոշէ մեկնիլ Սովետական Հայաստան։ Եւ գիտնալով, սպաս, որ այդտեղ ճիշդ է, կրնայ ըլլալ ներում ըլլայ իրեն, աշխատի, բայց այդ օրերուն գիտցուած էր տառապանքը եւ, ըսենք, չարչարանքները, որ կ'ըլլար դաշնակցական Կրնար փախուստ տալ ինքը, հանգիստ տալ Բայց ինքը հոս կ'եզրակացնենք, որ իր ազգային ոգին եւ իր հայկական, ինք իր հայկական, ըսենք, ոգին ուզած է ամէն մէկ շրջանի օգտակար դարձնել հայ ժողովուրդին, սպաս, հայ Հայաստանին, թէկուզ իր մասնագիտութեամբ, թէկուզ հայրենասիրութեամբ, եւ ահա այսօրուայ այս գիրքը կը փաստէ, գիրքին մէջի, ըսենք, եթէ առնենք կէտերը, որ, այսինքն զեկոյցները, որ ամէն մէկ պրոֆեսոր կամ ամէն մէկ, ըսենք, ճարտարապետ, դասախօս ըսած են, առաջին, օրինակ, ճարտարապետն ու իր ժամանակը, տեղ հայկական ազգային ճարտարապետական դրսեւորումի ստեղծագործութեան մէջ, Յովհաննէս Քաջազնունի հասարակական քաղաքական գործիչ, Յովհաննէս Քաջազնունի ճարտարապետական տեսլականով քաղաքական գործիչ, եւ ամէն մէկը իր տարբեր դիտանկիւնով փաստեց Յովհաննէս Քաջազնունի այս մարդուն ազգասէր, հայ, մասնագէտ, ճարտարապետ, ճարտարագէտ եւ վարչապետ եւ, ըսենք, ազգային գործիչ, գործիչ, ընդհանուր, այո, գործիչ, իբրեւ, այո։ Մաքուր, pure ազգային գործիչ։ Այդ էր մեր նպատակը։ Մասնագիտական քիչ մը շատ չենք հասկնար ճարտարապետութենէ, բայց գիտեմ, որ նաեւ սովետական այդ խորհրդային օրերուն, այսինքն, ռուսերը կամ Խորհրդային Միութեան այդ իրենց ճարտարապետական, չէ, ձեւերը կային, ինչ որ Քաջազնունին լման տարբեր մօտեցում պիտի ունենար։ Կը խօսինք տարբեր ճարտարապետութեան մօտեցումներու մասին, որքան նաեւ ինքը առիթ ունեցած է այդ օրերուն ինքը իր ոճը մտցնել Խորհրդային Միութեան, որովհետեւ այսօր Հայաստանի մէջ երկու, երեք տարբեր տեսակ կրնայ ըլլալ ճարտարապետութիւններ կայ, որուն մեծ մասը նաեւ Խորհրդային Միութեան այդ սովետական, ըսենք, սովետական, այո, այո, մնացած է։ Ճարտարապետական գլուխգործոցներ։ Նայեցէք, հետաքրքրական բան մը կայ, իր ուսանողութեան օրերուն, երբ որ մրցում մը կազմակերպուած է, ինքը, բանի, Անիի ճարտարապետութեան մասին ուսումնասիրութիւն մը կազմած, ուրեմն, պատրաստած է եւ այդ ուսումնասիրութեան բանի մէջ մրցումի մասնակցութիւն բերած է, եւ այնտեղ բանի մէջ առաջին մրցանակ բանի մէջ, ուրեմն, շահած։ Բանի մէջ, Սանկտ Պետերբուրգի մէջ։ Սանկտ Պետերբուրգի մէջ։ Հիմա ատիկա բանի մէջ կայ, չկայ։ Այո։ Հիմա ասիկա կը նշանակէ, որ բանի մէջ, ուրեմն, ռուսական համալսարանի մէջ, բանի մէջ ճարտարապետութիւն սորված ժամանակ անգամ ինքը բանի մէջ հայկական ճարտարապետութեան առանձնահատկութիւններուն նկատմամբ յատուկ հետաքրքրութիւն ունէր, եւ ատիկա իրեն համար բանի մէջ, չափազանց բանի մէջ, ուրեմն, կարեւոր էր։ Այսինքն, այդ օրերէն կը սկսի բանի մէջ։ Այսինքն, կարողացած է իրականացնել։ Այո, եւ անկէ զատ, պատասխանելու համար, ընկեր Վարդան, քու մասնագիտական հարցումիդ, ուրեմն, այո, շատ շիտակ է, ինք երբ որ վերադարձաւ Սովետական Հայաստան, հոն գիտցուած էր սովետական, երբ որ մասնագիտական ձեւով ճարտարապետութիւն սերտողները ստանդարտ ձեւով կը շինուէին շինութիւնները, դասական, եւ այդ մոդեռն ձեւը, որ այն ատեն աշխարհի մէջ շատ չի կար, կը որոշէին կարգ մը երկիրներ, կարգ մը սովետական պրոջեկտներ եւ մէկ կամ երկու պրոջեկտներ կ'ընէին։ Շատ հետաքրքրական է իր Գիւմրիի մէջ 1930-ին նախ գծած եւ շինած Լոտկա շէնքը, որ հրապարակի մէջ կը գտնուի, երեւակայեցէք, այն ատեն ինքը inspired եղած է։ Ինչպէս ներշնչուած է, որ Կիլիկիոյ նաւէն, եւ Կիլիկիոյ նաւի նման շէնք մը ըրած է, որ իսկապէս այդ Հայաստանի մէջ իւրայատուկ է եւ մինչեւ ես գացի երկու անգամ այցելեցի շէնքը, դեռ նոյնանման են թէ ներսէն, թէ դուրսէն։ Ժամանակներու բոլոր բաները կտրած, այսինքն ինքը այդ օրերուն անկէ Գիւմրիի նշանաւոր շէնքերէն մէկն է։ Եւ պլակը դրուած է, որ Հայաստանի առաջին, ըսենք, վարչապետի կողմէն եղած է։ Եւ ընկերուհի, աւելցնեմ, որ երբ որ հիմա գիրքի շնորհահանդէսը եղաւ Երեւանի պետական ճարտարապետական համալսարանին մէջ, շատ, շատ հետաքրքրական էր եւ շատ ուրախ գտնուեցանք, ես անձս եւ բոլորը, ներկայ էին աշակերտներ մեծ թիւով, եւ ներկայ էր ճարտարապետութեան համալսարանի դեկան, ռեկտոր, պատասխանատուն բոլոր ճարտարապետական բաժանմունքին, եւ շատ մեծ գնահատանքով խօսեցաւ եւ արտայայտեց, ինչ որ մենք այսօր կ'արտայայտենք եւ կ'արտայայտուինք, դուրսէն դիտուած եթէ առնենք այդ մարդը, որ իր ազգային եւ մասնագիտական արժէքները ատենն էր այլեւս, որպէսզի հանրութիւնը իմանար եւ գիտնար, եւ այդ մեծ նպատակին մենք թէկուզ ուշ կրնայ ըլլալ, բայց հասանք եւ դեռ շարունակենք, պիտի շարունակենք, որովհետեւ կը զգանք մեր պարտքն է այս տեսակ անձերու աշխատանքները եւ գլուխգործոցը, ըսենք, ներկայացնել բոլորին, ինչ որ ատի կ'ընեն։ Վստահաբար, դուրս մնացած գործեր կան, այսինքն, կ'ենթադրեմ, որ ասիկա ամբողջական չէ, որովհետեւ Հովհաննէս Քաջազնունի, եթէ իր այսքան բեղուն գործունէութեան պիտի անդրադառնանք, կ'ենթադրեմ, քանի մը հատոր կրնայ լոյս տեսնել։ Այս գիրքէն ինչպէ՞ս կրնան ունենալ մեր ունկնդիրներն ու ակնդիրները։ Ուրեմն, գիրքը հիմա արդէն տպագրուած է Երեւանի գրասենեակն է եւ մօտ օրէն պիտի Լիբանան բերենք եւ Վահէ Սէթեան տպարան արդէն պիտի Համազգայինի զետեղենք։ Շատ լաւ։ Եւ, այսինքն, պիտի անցնենք հաջորդ գործակի Հաջորդ քայլերուն, այո, շատ լաւ։ Մենք շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք ձեզի իսկապէս։ Անոնք, որոնք հետեւեցան մեր հաղորդումին, վստահաբար մեզի նոյնքան, մենք որքան հետաքրքրութեամբ հետեւեցանք, վստահ եմ, որ իրենք ալ նոյն հետաքրքրութեամբ հետեւեցան եւ նորութիւններ իմացան։ Վստահաբար ես պիտի թերթատեցի, մուտքը կարդացի եւ ուրիշ քանի մը գործ կարդացի, բայց ամբողջութեամբ վստահաբար պիտի ընթերցեմ, որպէսզի ես ալ լաւապէս ծանօթանամ։ Եւ ինչ լաւ է, որ նոր սերունդին ձեռքերուն մէջ այսպիսի գիրք մը պիտի ըլլայ եւ իրենց իբրեւ արխիւ, իրենց արմատներու, այսինքն, բաժին մը, իրենց ժառանգ մնացած, այսինքն, իրենց համար Հովհաննէս Քաջազնունի ժառանգութիւնը ներկայացնող գիրքը, որպէսզի իրենք ալ միշտ հպարտութեամբ լեցուած մնան եւ շարունակեն մեր պայքարը։ Վերջին խօսք։ Նորէն շնորհակալութիւն կը յայտնեմ եւ մէկ կէտ մըն ալ մնաց, այդ ալ ըսեմ, որ ամբողջացուցած ըլլամ միտքերս։ Ինքը, ուրեմն, իր արշիւը, մեծ արշիւ ունի Երեւանի Ալեքսանտր Թամանեան ճարտարապետական թանգարանի մէջ, որ այս գիրքի մէջ փոքր բաժին մը դեռ սերտուած է եւ աշխատանքներ կը տարուին կոր թանգարանին հետ, որպէսզի այդ արշիւը յաւելեալ ձեւով սերտուին եւ յաւելեալ նորութիւններ, յաւելեալ կապեր ստեղծուին։ Նոյնիսկ հիմա ծրագիր կայ տուն թանգարան ստեղծել իր ապրած տան մէջ Երեւանի, այդ աշխատանքն ալ ընթացքի մէջ է։ Յոյսով ենք, որ յանուն հայ ճարտարապետութեան, հայ մշակոյթին կը ներկայացնենք յաւելեալ գեղեցիկ եւ հետաքրքրական նիւթեր այս ծիրէն ներս։ Այս բոլորը Համազգայինի կեդրոնական վարչութեան, ըսենք, հովանաւորութեամբ։ Հովանաւորութեամբ եւ Երեւանի պետական, Երեւանի գրասենեակի, անշուշտ, աշխատանք գործակցությամբ, իմ գործակցությամբ, կեդրոնական գործակցությամբ, միասնական աշխատանք մըն է, հետաքրքրականը նորէն, որ Երեւանի ճարտարապետներու պալատը եւ թանգարանը կը զօրակցի եւ ամէն ձեւով օգտակար կը դառնայ, որպէս այս աշխատանքը յաջողի։ Շնորհակալութիւն կը յայտնեմ իրենց ալ, որովհետեւ իսկապէս մեզի նեցուկ էին այս երկու-երեք տարին եւ միշտ պատրաստ են նեցուկ ըլլալու, որպէսզի յաւելեալ տեղեկութիւններ ստանանք։ Շատ լաւ։ Ընկեր Տիգրան, վերջին խօսք ունի՞ք։ Հիմա ամէն բան ըսուեցաւ, մէկ բան միայն մոռցուեցաւ, որ հանրածանօթ է եւ մինչեւ հիմա շատ կը շահարկուի։ Հայաստան երթալէ առաջ Քաջազնունին գիրք մը գրեց եւ հրատարակեց։ «Դաշնակցութիւնը չունի, անելիք չունի այլեւս» խորագիրով։ Հիմա ասիկա խորքի մէջ Պուքրեշի մէջ գումարուած բանի մէջ խորհրդաժողովին ներկայացուած զեկուցում մըն էր։ Ինքը այդ խորհրդաժողովին բան մէջ չուզեց մասնակցիլ, բայց խորհրդաժողովն ալ բանի մէջ իր ղրկած զեկուցումը ամբողջութեամբ բանի մէջ չքննարկեց, որովհետեւ բանի մէջ ատոր ժամանակ չկար։ Բանի մէջ 100 էջնոց, 120 էջնոց բանի մէջ, ուրեմն հսկայական բան մըն է, զեկուցում մըն է, բայց որուն բանի մէջ, ուրեմն, աւարտին, վերջո ինքը, ուրեմն, ատոր մէջէն զուտ կազմակերպական բանի մէջ բաժինը դուրս հանելով, մնացածը բանի մէջ հրատարակեց, հրատարակեց հաւանաբար բանի մէջ ատիկա պէտք էր ընէր, որպէսզի կարողանար բանի մէջ ատոր հիման վրայ դիմել եւ բանի մէջ ընդունուիլ, Հայաստան երթալ։ Հիմա կը շահագրգռուի ասիկա բանի մէջ ըսելով, որ բանի մէջ, տեսէք, բանի մէջ, ուրեմն, Քաջազնունին ալ ըսած է, որ վերջացաւ, ալ Դաշնակցութիւնը ընելիք չունի։ Խորքի մէջ այդ չէ ատոր բանը, իմաստը, որովհետեւ ինքը, վերլուծելով անցած բանի մէջ ժամանակը, սխալը, ճիշդը եւ այլն բան մէջ ներկայացնելով, շատ բանի մէջ պարկեշտ ձեւով, վերջաւորութեան, հիմա կարելի է ըսել այն միամիտ բանը, ուրեմն համոզումը բանի մէջ կը յայտնէ, որ այս Հայաստանի մէջ հիմա իշխանութեան վրայ եղողները հայ համայնավարներն են, հայ կոմունիստներն են, եւ ասոնք հայ մարդիկ են, ի վերջոյ, եւ այս հայ մարդիկը չեն կրնար բանի մէջ, ուրեմն, հայութեան եւ Հայաստանի բանի մէջ շահերուն բանի մէջ հակառակ որեւէ բան ընել։ Լաւ, մենք մեր գործը ըրինք, բանի մէջ, մինչեւ այստեղ բանի մէջ հասցուցինք, այսօր հիմա ոչ ենք, իշխանութիւն չենք, հիմա իրենք են, իրենք պիտի շարունակեն այդ գործը, իրենք պիտի ընեն այդ գործը։ Ինքը այդ բանի մէջ, այդ համոզումը ունէր։ Հիմա այդ համոզումը բանի մէջ իրապէս հետագային բանի մէջ իր մէջ մնաց թէ չմնաց բանի մէջ, իր հետ բանի մէջ գերեզման տարաւ, այո, չենք գիտեր, բայց նաեւ անցած բաներէն, ուրեմն երեւոյթներէն, իր կատարած բաներէն, համոզումներէն եւ այլն բանի մէջ, ուրեմն յստակ կերպով կ'երեւի, որ ինքն ալ բանի մէջ յուսախաբ էր, որ այդպես չէ։ Այսինքն, իր մտածումը այն չէր, որ Դաշնակցութիւնը այլեւս բանի, վերջացաւ, բանի մէջ, պէտք չէ գործ բռնէ։ Այդ ձեւի մէջ, այդ ձեւաչափի մէջ պէտք է տեսնել։ Խնդիրը այն էր, որ բանի մէջ, ինքը կը կարծէր, որ բանի մէջ, ով ալ ըլլայ Հայաստանի մէջ իշխանութիւն, բանի մէջ, այդ իշխանութիւնը չի կրնար բանի մէջ Հայաստանի շահերուն դէմ աշխատիլ։ Նաեւ այժմէական է, չէ՞։ Նաեւ այժմէական է, նաեւ այսօր է, այսօր ալ բանի մէջ, ուրեմն, կարելի է բանի մէջ մտածել, մտածողներ կրնան ըլլալ, որ ինչպէս կրնայ ըլլալ, որ այսօրուայ բանի մէջ իշխանութիւնները բանի մէջ հայ են ի վերջոյ, չեն կրնար բանի մէջ հայութեան եւ Հայաստանի շահերուն դէմ գործել, բայց դժբախտաբար երբեմն իրողութիւնները բոլորովին ուրիշ են, որովհետեւ ոչ թէ որովհետեւ չեն ուզեր բանի մէջ հայութեան ի նպաստ աշխատիլ, այլ իրենց բանի մէջ մտածելու եղանակը եւ իրենց բանի մէջ ճշդած բաները, նպատակները իրականութեան մէջ անճիշդ են, սխալ են, եւ այդ բաները, ուրեմն սխալ նպատակներ են, բնականաբար նաեւ բանի մէջ, ինչ տրամաբանութիւն ալ բանի մէջ հանենք, սխալ հիմք են բանի մէջ, ճիշդ արդիւնք դուրս չի գար։ Շատ լաւ, շնորհակալութիւն, սիրելիներ, ձեր ունկնդրութեան, անոնք, որոնք հետեւեցան Վանայ Ձայնի դիմատետրի էջով, գիրքը կրնամ։ Անշուշտ։ Շատ լաւ, գիրքը անգամ եւս ցոյց տանք մեր ունկնդիրներուն, ակնդիրներուն, Յովհաննէս Քաջազնունին, Ճարտարապետ, սիրելիներ, շուտով գիրքը Լիբանան կը հասնի, Համազգայինի Վայեսեթեան գրախանութէն, սիրելիներ, Վայեսեթեանը տպարան, Համազգայինի գրախանութէն Շազոյեան կեդրոն, սիրելիներ, կրնաք ստանալ այս գիրքէն օրինակ մը եւ անպայման ոչ միայն պահէք ձեր գրադարաններու մէջ, նաեւ կարդաք, կամ ալ Երեւանի, երեսուլի, Երեւանի գրասենեակէն ալ կամ անշուշտ Երեւանի գրասենեակէն անոնք, որոնք Հայաստանէն կը հետեւին մեզի։ Մեր զրուցակիցներն էին ընկեր Տիգրան Ջինպաշեան, ընկեր Արա Գեւորգեան, ընկեր Վարդան Ազնաւուրեան, շնորհակալութիւն ձայնի հաղորդավար Յակոբին, սիրելիներ, ձեզի բարի շաբաթավերջ պիտի մաղթեմ, մենք երկուշաբթի, Աստուած ուզէ, ձեզի հետ կ'ըլլանք եւ մնացէք միշտ Վանայ Ձայնի ունկնդիր, ցտեսութիւն։